Hoy me he mirado en el espejo y he visto a alguien nuevo. Era alguien que no se enterraba en las dudas y que se dejaba nacer cada mañana cuando el sol le abría las pestañas de par en par. Alguien con tanta fuerza en la mirada que era capaz de soportar en sus pupilas el reflejo de mil derrotas y que no se tapaba los ojos cuando quería llorar. Era alguien valiente y no luchaba por ganar, sino por no perder aquello que más quería. Luchaba. Luchaba contra todo aquello que le hacía daño y bailaba hasta que la música le pedía tregua. Cortaba el aire con su falda al andar, sonreía antes de parar y vivía como si no existiera la posibilidad de freno. Hoy he conocido a alguien. A alguien nuevo. Lo he visto en el reflejo del espejo. Y era yo, haciéndome mayor. He visto cómo aprendí a andar sobre el mar, como si no pudiese despegarme de mi tendencia al naufragio, como si ya no quisiera volver a la vida de capitán, sintiendo crecer el asfalto en mis venas, preguntándome una y otra vez si las líneas discontinuas de una carretera eran la metáfora de mi vida, es decir, la historia de alguien que quiso trazar su camino con los pies en el suelo, con un trazo firme, pero no podía evitar volarse la cabeza por algo o alguien de vez en cuando. Y así se transformaban las sogas que parecen colgar de mis manos cuando todo me ahoga por lazos en el pelo de niñas en su primer día de colegio. Crecían flores en mi pecho como si fuera el funeral de mi corazón por haberlo cedido por completo a alguien. Un anciano estaba a mi lado, retirándome el pelo y recordándome que no he de tener miedo a caer. Que ahora que él estaba en el cielo comprendía cuán importante es aprender que ni volar siempre, ni vivir al ras del suelo nos va a librar de acabar bajo tierra. Que hay que vivir. Vivir al límite y vivir hoy. En esa imagen. En esa imagen que veía en el espejo me había dejado de doler la lengua porque me había dejado de morder cuando quería gritar. Tampoco me dolía la cabeza de tanto resaca sin sentido ni las piernas de tanto nadar a contracorriente. Tampoco los brazos, porque había dejado de levantarlos cuando una pistola me enfriaba la sien y había aprendido a coger a los que quiero de la mano bien fuerte y a decirles, voy a luchar. Y me reía. Me reía porque eso es lo que hay que hacer cuando te pisan continuamente la cabeza. Mantenía la cabeza bien alta, aun con la hoja de la cuchilla escribiéndome el final en la garganta. Me pitaba el oído izquierdo y en el derecho sonaba la canción favorita de mi madre. Los últimos segundos no veía pasar mi vida delante de mis ojos, sino que cerraba los párpados y sonreía al ver a todos los que son mi vida, saludándome desde el andén cuando en realidad sonaba sonata de despedida. Y así, intuía mi adiós sonriendo. Al que van a decapitar no hace falta que se incline para despedir la función. Shh. Silencio. Guillotina. Después cierro el telón y con la última carta asomándome en la manga, con una sonrisa asomándome en los labios, recuerdo aquello que me dijo alguien de que igual que el ignorante cree saberlo todo, el imbécil cree tenerlo todo bajo control. Y recuerdo al espectador que solo yo escribo mi guión y mi historia. Me empapo el alma de victoria que escribo en el espejo, me escribo en la piel. Valiente.